Ма-дарра долу нохчочун васт бен башхалле диллича, кхидолчарах иза хьакъаьстар дара шатайпа ечу забарца а, бечу бегашца а. Вайнехан забар ма-ярра йолу забар, кӀорге маьӀна долуш, чулацам болуш, галваьллахь нисво а туьгуш, ойхьазваьллахь шен метте охьа а хаош хилла. Цуьнан Ӏалашо ца хилла, Ӏоьттина дашах шалго йина лазве аьлла. Кхеташ кхиоран маьӀна долуш, нагахь санна иза цу могӀарехь яцахь, довне яла кхерам а туьйсуш, йинарг дохко а воккхуш, тӀаьхье ирча йоьрзуш хилла. Олург юкъаметтиг ларъеш ала дезна. Таханлера сан передачи юьхьар лаьцнарг ду. Цхьа жимма вайн махкахойн дог оьцура, самукъа а доккхура аьлла, халкъалахь яха йисина забарийн гулам гайта. Вайн махкара маьӀ-маьӀне декъашхой бу сан тайп-тайпана кӀошташкара схьагулбина. Ала догӀу, адам бен муха делахь а, забар массеран а цхьана эшарера ю. Забарца доьзна дуккха хӀуманаш ду, Шима Акуевс шен хенахь гулдина, чорийн дийцарш аьлла дийцарш дара вайна юкъахь лелла. ТӀаккха Шелара вара Магомадов Мовлади бохуш, цо хьатун дийцарш аьлла, цо яздина дара. ТӀаккха Молле Сарт олуш ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элча дӀаваьлла, иштта асхьабашна, тӀаккха царал тӀаьхьа богӀучарна и зама язъелла еача, и адам хьере ца хилийта кхоьллина ву олуш хезна суна Молле Сарт. Вайнаха Молле Сарт олу цара цунах, гӀалхаша ца генна олу цунах, кхечара кхин а иштта цӀераш йолуш, иштта и забар хуучунна, амма бакъду, хуучунна и цул дика долуш молха дац, доьхна дог хьаста. Забар хууш волчунна олуш ду-кх, тӀехъяьлла забар эвхьазло ю олий. ТӀаккха и забар ян хууш вайна юкъахь лелла шен хенахь, и забар ян хууш вара Эдил-Султанов ШитӀа. ТӀаккха цо муьлххачу юьрта вахча, муьлххачу кӀотара вахча, хӀора юьртана, хӀора адамана бохург санна, ян забар хилар, цунна цхьана дена и новкъа а ца догӀура. ТӀаккха ШитӀин цо еш йолу забар оьзда шен меттахь а, тӀаккха хьекъалца, кхетамца хиларна доттагӀий дукха бара цуьнан, цхьа а хӀара ву аьлла мостагӀа вацара цуьнан. Цкъа мацах цхьа хьаша веана хилла, хӀусамда волуш. ТӀаккха шен чохь Ӏаш хӀусамнана цӀахь ца хилла, тӀаккха цхьанхьа яьлла йолуш хӀокхунна хӀун дина дуна, синтем тем бийр бара теша аьлла дӀасахьоьжина. ХӀетта бина охьабиллина тӀо тоьхна берам хилла, сискал хилла, кхега, и шайга хьалха йина кхунна дезар дан гӀерташ волуш, хӀусамда а волуш. ТӀаккха шен гӀийла а дуна, куьйга и берам а бууш Ӏаш волчу хӀокху хьешана и хӀусамда шен гуттар а хьахьоьжуш терго еш гичи, делахь дезало хир дац кхунна ша кху чу пӀелгаш Ӏуьттуш аьлла. Хьажахьа, элира боху хӀусамдега ду. Ӏайг бац вайга, Ӏайгас буур бара-кх ша хӀара берам аьлча. ХӀусамдас элира боху дуьхьал жоп луш ду. Ӏайг муххале бацара вайгахь, и нан пӀелг ма белара. Цхьа ламаро хилла, саррат шен мангал хьаькхна, кӀадвелла шен когаш тӀехь, хала когаш тӀехь текхаш вогӀуш, и мангал боьллина цӀа вогӀуш. Мацвелла, кӀадвелла волчу дӀахьаьжчи, хӀокхунна и тӀе таьӀӀина кӀур эккхийтина йоллуш, эладита шен хӀусамнана гина-кх. Хьахьаьжча, шен хӀусамдех бӀаьрг кхетта зудчо йоха а йоьхна сиха элира боху: «Делан дуьхьа, стаг, дагадогӀий хьуна, дийцахь, дагадогӀий хьуна, со хьоьга йогӀучу буьйсина вайн ворда хи чохь йиссина, хьал ца довлуш вай къахьоьгуш, дагадогӀий хьуна?» аьлла. «ХӀай да, вистина», бохура боху дог даьтта волчу ламарочо. ХӀинца а хьо тӀехь йолуш, и ворда оцу хи чохь елара. Хьаьнга хьаьнга гӀур йоцуш, хьаъ хьан югар йоцуш, басахь бина такхор санна, божарш хьарчийна гоь санна цхьаъ ялийна хилла-кх. Ялийча дӀадоладелла боху. Марнаний, мардай, хало ду-кх цаьрца долу дов. Даьттина мах беллар ялийча, нуьсу ца елча хӀун дийр ду, бара бо мардас. Марнанас: «Дера элча нур ца хаьа суна хӀара хӀунда ялийна, хӀара да сагатдало, оьшуш ялийна яц хӀара», бара бо. Секундант хилла юкъа хӀоьттина лаьтташ, мариш ма хилий. «Отец, давай. Мамаша, давай», бохуш. Шешаре долуш, беттанаш дӀауьдуш, калмыке далийна эрс санна гӀеллел дӀахӀоьттина-кх нус. Марде валар нисделла. Гонне яхана дӀахӀоьттина-кх нус, шек дӀа а йоцуш. Чу мел вогӀучо: «Астопирла, ма доьналла долуш саг ю и, бӀаьрг негӀар ца туху цо. ХӀокху кулкертахь мел верг зуда санна ухуш ву, къонах саг санна лаьтташ ву-кх хӀара шек дӀа а йоцуш». «Ело, буша, елха», ала цунна, виллигам цунна марда ма вуй. «ХӀе, садалаг, хьоьга елха боху, виллигам хьан марда вай». «Ӏуьття, то мел верг валар кху чуьра ара оьцуш со ца йилхча». «Ело, хьо мариш ма ю, елха», ала цунна. Эй, стерва, плакать надо, отец наш умер. Слёзы нету! ХӀокху бусалба вашан гечделаш, о, аьлла, хьалаайна дӀагӀучу хенахь, нус ма хилла нохчо дог кедалш. Да-да, элира боху. А, дӀадоладелла хьо, весёлый час бара боху, дӀаэца баьхкинчара. Ва, да, да, бара боху. А, тӀехьабаккха бохку. Ва, да, да, аьлла, охьаюьйжира боху. А, хьала охьа ца елча схьаелира. Цхьа босса цхьаьна тера дӀадига дезарш аьлла, хьалаайа ша элира боху. Ва, да, да. Далла дуьхьал йоӀарш гӀойла хьо, мама югар яцахь, прицепехь хаза йоӀ югар яцахь. Валлай, кху артисташ хьийза ваккхий, зуда маца ялайо, зуда маца ялайо, зуда маца ялайо. Я ма ца йогӀий, къорсхачий тепча ца хилча. Иштта зуда лоьхуш араваьлла цхьана юьрта кхеча со. Хи тӀе йогӀуш цхьа йоӀ яра эццахь. Хаза яцара. Ас элира цуьнга: «Хьажа, йоӀ, хьо санна хаза буй кху юьртара мехкарий?» «Соьга хӀун боху хьовсийша, соьга боху-кх. Хазачарна хазнаш бу, хьо санначарна со саннаш бу». Ас элира оцуьнга: «ЙоӀ, ахь суна кураллаш ма елахь. Грозный гӀалахь со вогӀуш гича, мехкарш: „ДӀахьовсийша, вогӀуш ву шуна Ислам Асиновский, Леонардо Ди Каприо“», – олу. Цхьана дийнахь Ӏаббас мала а мелла цӀа веана хилла цхьана сарахь, ша чу кхоччуш, тоьхна-тоьхна зуда ара а кхоьссина, тоьхна-тоьхна зуда ара а кхоьссина, юргӀанах хьарчийна дӀавижина. Кхин шен керча-керча паднар кӀел ма вахана хӀаран. Ахь шен паднар кӀел вахана Ӏаш, кхин ша метта веана самаваьлча, паднар гина хӀокхунна шена тӀехула йолу. А паднар ма гинехь, дӀа хьалахьаьжча, ша цхьанхьа дӀавоьллина моьттуш хилла хӀокхунна. Шена тӀехьарчийна хилла долу юргӀа марчо ду моьттуш хилла. Шена хьал лакхахь гуш йолу паднар упханча ду моьттуш хилла, кошан дуьхьал тоьхна. Кхеравелла цецваьлла Ӏаббас: «Я Раббана, дӀавоьллина кхара со», – аьлла, дагадеана Ӏаббасна. Ахар иштта Ӏаш, деваша чоьхьа ваьлла, неӀарх мийра а тухуш, «Мичахь ду хьо, жӀаьла?» – аьлла, оьгӀаз деваша чоьхьа ваьлла. Шега барт хатта деана, оьгӀазе Мулкмат ду моьттуш: «Ва у Мухьаммад умматах ву, дийна волчу дина да къаркъа дитина ву», – элира боху Ӏаббас. Забар халкъалахь хаздалар ду олуш ду. Вайна юкъахь яцахьара хетарехь, кху хене вай довлур дацара аьлла хета. Гинарг, лайнарг дайдеш, цо шех эдеш ца хиллехь. Тем боцу сингаттам, хӀаллакдан ницкъ кхочур бара цуьнан къам, адам а, гӀайгӀане а кхуьйсуш. Цундела мел чӀогӀа хало тӀехӀоттарх, харцо кхийдорах, и забаре дерзо хиънарг даима ирсан хьостане декъавелла. Нохчийн халкъан забар, иза фольклоран жанр ю, иллеш, туьйранаш, шира дийцарш, эшарш санна. Иза кхолладелла оьрсийн анекдот санна яц. Цуьнан бух кӀоргера схьабогӀуш бу халкъан хьекъална, кхетамна, тӀаккха халкъан динна, халкъан оьздангаллица цхьаьна уьйр йолуш, кицанаш, хӀетал-металш уьш санна. ТӀаккха и халкъан забар, хӀинца оцу забарца хилла вайн нехан адам иракарахӀоттор, тӀаккха оцу забарца адама эхь ца хетачунна эхь хетийтар, яхь гӀелъеллачунна яхь меттаяийтар, тӀаккха доьналла дагадаийтар. ТӀаккха цхьа, масала, цхьа забар ю, вайнах Казахстане дӀабуьгуш, ирчу де къемат де хилла и. Оцу новкъахь декъий дуьсуш, даьхний лелийначу вагонаш чохь, цӀерпошт тӀехь дӀабуьгуш болу уьш, новкъахь дӀакхаьчча, бухахь студебекерш олучу кхечу машинаш тӀе а ховшийна, кхин дӀабигна, юха жӀаьлеш доьжна, царна тӀехь дӀабигна, тӀаккха цхьана сайш тӀехь дӀатесна, салазаш тӀехь дӀабигна, цхьана ирчу къам долчу охьабиссийначу тера ду-кх уьш. Юха аьлла боху хӀокхарах цу волчу цхьаммо: «Делахь, Ӏаббас, ирча стаг хилла бакъ, хьол ирча нах бу кхара бохьаберш», аьлла ду. Валла-билла, ирча нах болчу кхаччалц вай совца а ма ца сойцира боху бара цо. Оццул къемат де, оццул хала шайн ца терг леш новкъахь дӀабоьлхуш болу уьш, иштта и забар йичи гонах берш де, доьхна де долуш зама елахь а бийлабелла. Оцо хӀун гойту? Цо вайн къам мел халчу хьолехь духуш ца хилар. Мел халчу хьолехь а вайн къам шен доьналлехь, шен йохьца, шен ийманца, шен хьекъалца, кхетамца лардала хууш хилар гойту. Цкъа делахь шен а, шолгӀа делахь гонахь болчеран а сапаргӀат долу. Са декъадалар хуьлу шеца забар кхетийча. Мелла а ширделларш ца доуьйтуш, дешан говзалла тӀекхуьучарна дӀа а йовзуьйтуш, белхаш беш бу культурин декъашхой. Царех цхьаъ ю Кубиева Мадина. Цо лоьхург ду забарийн хазна, саха кашлахь йовр йоцу. Забарш ца хилча, вайн халкъ дахалур дарий те олий хаттар хӀоттало. Ден дахлур дацара соьга хаьттича. Вай хьекъале, вай къам хаздийриг, вай хьекъале кицанаш ду, халкъан забарш ду. Доьзалшкахь оьгӀазе хьо вистхилча, забаре дош аьлча, ша-ша дӀадоьрзу и. Вайн дайша лардеш, вайга схьакховдийна ду и забарш. Вай халкъ юкъера уьш вай дӀадохехь, вайн дахар кхоьлина хир ду. Цундела ас алссам тидам тӀебахуьйту кегийрхой кхетош, кхиош вай халкъан фольклор. Сан дехар дара кегийчаьрга. Вай халкъе диссина и забаре дийцарш, церан доь ца дойтуш, уьш кара-кара а оьцуш, цу тӀехь саца ца беш вай болх дӀабахьар. Искусство, философи санна, стаг ирсе ван коьрта декхар лоьруш еха забар. Цо гойту адамах юьйлу ледарлонаш. Диканиг самадуьйлуьйту, хазал йовзуьйту, лела Ӏамаво. Цхьа стаг хилла боху, коьртана дика а боцуш, нах болчу вахана. ХӀоранга цхьацца шиш дӀа а делла, хӀинца хӀокху шишан чу довлал, элира боху цо. Массо а ког чу таӀош, куьг чу таӀош шишан чу бовла гӀертара, амма цхьаъ леррина шишане хьоьжуш хиъна Ӏара. ХӀан, хӀара-м баккъал лартӀа веана хьуна аьлла, тӀе а вахана хаьттира боху стага: «КӀант, массо а хӀокху шишан чу бовла гӀерташ ву, хьо хӀун деш ву хӀокху шишане хьоьжуш?» аьлча, кӀанта элира боху: «ХӀей, со Ӏовдал ву-м ца моьтту хьуна, со хӀокху шишан чу валийтина тӀох аьлла, тӀе тӀус тоха волла хир вара хьо». БаьӀарс болчу нах баьхкина, хьайн зуда цкъа а чохь сацош яц, хьайн зуда чохь сацийна кӀордийна-кх, массо а метта олу, хьо юрт мел ю, ял лелаш ю хьан зуда, и чу кхача цхьа а хӀусам яц-кх аьлла. ДӀахьо зуда дӀахьо баьхкина баьӀарсига нах, тӀаккха дика цаьрга ла а дуьйгӀина, баьӀарс элира боху цаьрга дӀахьаьжна, бакъ дац элира боху, сан зуда массо а хӀусамаш чухула йолаелла лелаш хилча, тхоьга а кхаьчнера элира. Цхьа вовшахкхетта, шаьшшинна вовшахкхетчара къамел деш Ӏаш цхьа накъост элира боху. Цкъа хӀинца хьалхо гӀу йоккхуш вара ша хина. Хьо аьлча тешар волуш цхьа инзаре хӀума дайна шена цигахь. Ву хӀун дара и дийцахь аьлла, гуттар а шега хеттаре ваьлча ду. Цкъа мацах оьрсий, немцой тӀом болчу хенахь, цхьа немцочунна хин йолу фонарик карийнера шена эцу чохь. ХӀинца а богуш ма бара цу тӀера чиркх аьлла. Ва дӀавала, бакъ дац иза аьлча. ХӀан-хӀа, бакъ ма ду хӀара бохуш. Кхин шена къар ца велча, тӀаккха долийра боху хӀокху накъосто. Ткъа хьастагӀа тала ваханера ша а ду. Ша тала ваханчохь цхьа пхьагал йинера ша. Иза пхьагална тӀера яьлла йолу мохь 15 кийла яра-кх элира боху. Ва дӀавалахь, хуьлийла а дац, пхьагал тӀера 15 кийла мохь муха ер ю аьлча, кхин хӀара шена къар ца веш ву накъост элира боху. ХӀан, делахь ша эцу тӀера, фонарик тӀера чиркх дӀабойъу, цхьа 5 кийла мохь мукъанера дӀаяккха элира боху тӀера. ХӀинца санна вовшахкхетта лаьтташ хилла. Мардас хьала а мотт бостуьйтуш хилла, насег иштта курчаш дӀакховдийна лаьтташ нус хилла. Мардас мотт бостуьйтуш хенахь аьлла хилла: «Хьажа, йоӀ, и тӀам соьгахь болуш кховдо ма еза и курчка». Несо бохура боху: «ТӀавала, тата, хьуна мичахь гина ши тӀам болуш курчка?» Иштта чай дохьа тасна аьлла хилла мардас. Хьадоьттина хилла чай. Иштта. Хьажа, йоӀ, сирла хийца суна хьан чай. Кхихкина хир дац хьан яра. Сиха яла доьттина хир ду ахьа ма аьллахь. Вукхо бохура боху, дика тӀе а човхуш дадина. Дела дахьий дукха дадина кхихкина, ас кхоьза хӀоаш ма кхехкина эцу чохь. Валлахь, цхьа зуда ма яьллина шай, гӀуллакх талур ду моьттуш, кхин цхьаъ яло еза олий вовшах кхетий. Хьуна уьш модный ма ду, хӀинца ши хача вовшах ма кхетта зуда ялар. Зуда яьллина, лалхочо бохура боху, со цхьанница ма ца ларло хьо, шинница ма ларло ма аьлла, иштта дӀа акх бохура боху, кӀеларчу ас Дела кара велли хьо бохуш, тӀееанчу Дала схьавелли боху. ЧӀебилла стаг зуда а хилла, лам чохь Ӏаш. ТӀаккха зудчо аьлла, цӀеххьана шен даьнна цӀех дагадеана: «Стаг тахана цӀа яхийтахьа со», аьлла. «Вай, ас хьо муха яхуьйту цӀа? Хьуна хьо дӀайига ши сту а бац дӀабожа. Ас хьо тен тӀе хаьа яхуьйтур ю? Сан ворда а сема кагъелла ю. Муха яхуьйтур ю ас хьо?» аьлла, реза воцуш хилла хӀусамда. ТӀаккха юха зудчо элира боху, елха вахана: «Сайн Дала мукъалахь, гурахь жа цӀа дагӀучу гӀанахь, новкъа кӀахцулгаш а тасна, цунна тӀе тӀаргӀа а балайтина, а тӀаргӀа дӀа а бохкина, цунах мажа а бина, цунах ши сту а эцна, сайн даьнна цӀа гӀор ма ю сан», аьлла. «Вай, хьо е Дала хӀаллак бохура боху стаг, хьа а эцна, гӀаж а эцна, тӀаьхьа а ваьлла, оцу шинна тӀера вартанаш хӀаллакьян яьлла хир яра хьо», аьлла. Иштта дуккха а хаза забаре дийцарш долуш, иштта дийца а дуьйцуш, и забар йича хаа а хууш, хаза хьекъал долуш нах хилла вайн хьалха лам чохь, аренца а массо а маьӀӀе хилла. ХӀинца тахана а луур дара-кх, иштта хаза массо а агӀор йича забар а хууш, и яа а еш, вайн дай гӀиллакхаш карла а дохуш, иштта кхидӀа а вай хӀара зама дӀахьойла. Ӏаббас волчу къу ваьлла хилла. ТӀаккха хӀара хӀокхунна чохь са доцуш санна, шена еза-езарг хӀорш волавелла лелаш ма хиллий важа чухула. ТӀаккха хӀара шена и ца гуш санна, ваха а хайна Ӏаш хилла хӀара. ТӀаккха и шена еза-езарг эцна дӀаволавелла, шен мотт гӀайба а Ӏарчина, цунна тӀаьхьа дӀаволавелла Ӏаббас. Шена тӀаьхьа вогӀу Ӏаббас ца хаало, шен чу а кхаьчна, неӀ хьаиллина чоьхьа воллушехь, тӀаьхьа вогӀу Ӏаббас гинарх, а, хӀун дан аьлла, цецваьлла къуно. Ва кхуза схьакхелхаш дац цара, бу Ӏаббас. Герга мел дерг, дезаш мел дерг. Шегара дӀаэцча и вер волу дог дохучун Дела реза хилар санна сипат кхоллало. ХӀо кӀантах лаьцна дийцаре дилла лаьара суна. Шен кетӀахь лаьттачара, вайн тӀом болчу хенахь кеманаш ракеташ тоьхна ши ког боцуш витина и. Кхуьнан да а вац, нана а яц. ХӀетте чӀоб оллина а ца лела, шена Дала деллачунна хастам беш, вела а ло и, забар а йо, шен гӀуллакх до. Цхьа ламаро хилла, гӀалай тӀе вахана, базар шена хӀуманаш эца. ТӀаккха вахча, цигахь иштта накъост а вевзина, делахь дӀаваха хье ма велла, ша тӀаьхьа а виссина аьлла, и накъост волчу чу вахана хилла, тӀаккха хьешо хьашалла лелош, шен даа-мала вахьа а деллина, тӀаккха иштта хӀара петрушка йогӀун, хӀара циц йогӀун, хӀара хӀиннех, хӀара зелень йогӀун бохуш вахьа яхкина. ТӀаккха шен и волчохь хьошалгӀа а хьайна шолгӀачу дийнахь цӀа вахана. ЦӀа вахча тӀаккха юхара хӀара волчу хьошалгӀа веана важа. ТӀаккха хьошалгӀа веача, делахь хӀинца шена лелийна хьошалгӀа ца лелайча а ма ца вал ша аьлла, яа ма вахьа а йиллайтина, хӀинца ца лелайча ца вал-кх ша шена лелийна хьошалгӀа аьлла. Ара а эккхина мангал хьа а эца, гӀарт-гӀарт аьлла мангал хьаькхна буц хьала а хьайна, мара буьззина чу яьхна буц хьалха вахьа йиллина бара, хӀа? Аруш муьлха муха хӀу юм ца хаьа суна, хьайна чомехь хеттарг кхаллур-кх ахь аьлла. Цхьа ламаро хилла, гӀалай тӀе вахана. Шен дуьххьара гӀалай тӀе вахана, юккъе волавелла лелаш, шен хӀума оьцуш лелаш. ТӀаккха цхьа накъост вайна, цунна винспет хоьхкуш лелаш. ТӀаккха хӀара шен лам чу хьала цӀа вахча, тӀаккха чу гулбелла, делахь хьанех хӀун дара оцу гӀалахь дийцахьара ахь вайна аьлла. ТӀаккха аьлла цо, далин дохьина цигахь хӀун дара-м ца хаьа суна, цхьа накъост оцу шина кога юккъе чӀураг латта, ши чӀураг латта, ши чӀураг дӀа ца яьлча, цӀингаш хьекхуш, гӀала мел и идуш лелаш вара-кх аьлла. Самукъа а долуш, дела а луш, забар а еш, бегашца вай дахахь, ала мегар ду, вай къам даима сийлахь хиг хилар. Забарций бен юкъаметтиг ца евза, сапаргӀате а ца хуьлу. Ши адам гергара дан, дахарехь ваккхийве, хиндолчух диканех, талламах тешна вуьту цо. Хала ду дуьненах сурт кхолла, велалуш вацахь, я забар еш вацахь. Вай вешан гуш ду, хаалуш ду. Дахаран гаьнгарлино дӀасалестуш, дика а, вон а эдеш, ма-ярра йолу къахьел хаийча а, забар и цхьаъ ю, ши бӀаьрг хьаббина, ваха а, ваха а гӀо деш ерг. Де эшахь, ира кара а хӀиттош, адамна ша адам дуйла хоуьйтуш ерг. Лаьа, дуьнен тӀехь мел долу адам дехийла, марзонца, безамца, уьйр шайца йолуш, оьгӀазло юьстах а йиллина, забарца дахар а душ, даима бертахь дехийла.